Halo guys, di video kali ini aku bakalan buat slime tanpa lem dan tanpa aplikator. Sini aku sediain bedak Erosin dan aku sediain bahan yang kedua, bedak Johnson. Yang ketiga, minyak kayu putih. Dan yang keempat, minyak baby oil. Pertama, kalian masukin bedak Erosinnya. Secukupnya saja ya, terserah kalian. Ya, aku saja sedikit saja. Terus yang kedua, minyak kayu putih. Sedikit ya minyak kayu putihnya, 2 tetes saja. Ini belum terlalu ya, kiranya masih mau. Setelah itu kita kasih bedak Johnson's. Sedikit saja. Oh iya, aduk sampai merata. Di sini aku tambah lagi minyak kayu putihnya. Maaf ya. Nah, setelah itu baru kita kasih minyak baby oil. Saya 2 tetes saja. Oh ya, supaya lebih lancar, aku kasih minyak kayu putih dan minyak baby oil lebih banyak lagi supaya encer ya. Tapi nggak terlalu banyak juga dan jangan terlalu encer juga. Nah, sepertinya saya sudah jadi, mungkin sudah jadi seperti ini. Saya mau aduk lagi pakai tangan.
masih belum jadi ya kayaknya. Aku tambah lagi minyak kayu putih ya, banyak-banyak ya. Banyak putih. Sorry, ada notifikasi palingan juga dari WhatsApp ya. Maaf juga ya kalau ada bunyi-bunyi kayak notifikasi dari HP atau yang lainnya. Oke, kelihatannya ini udah mau jadi ya. Biar selainya enggak sedikit sih, tapi menurut aku enak-enak aja kok. Ini enak. Mungkin kamu bisa mengembangkan bagus lagi dengan cara simpan dalam 1 hari kayaknya. Ntar bakal bagus ke kamu. Nanti mungkin bagus kok. Emang aku kecil banget, padahal tadi aku kasih bedaknya banyak. Menurut aku sih banyak, mungkin menurut kalian sedikit aja aku tadi kasih bedaknya. Oke, sekian dari video ini ya. Maaf kalau selain yang kalian buat seperti ini nggak jadi dan nggak bagus. Maafkan saya ya, sekali lagi maafkan saya kalau ada kesalahan dalam video ini. Dan maaf kalau selainnya nggak bagus. Soalnya aku juga baru tahu bisa kayak gini. Oke, sampai jumpa.